Hello Zomi, tuni Zatai OK Media panin ah Kawlgam pan UN khawmpi sibang pai i Pu Steven Mang tawh thudotna i zong hun tawm khat hong la nuam ung. Dam maw, Pu Mang? Dam, nang na dam hia? Dam ing e. Tua le maw, Pu Mang, hehpihna tawh nang i thu ci mai ni maw, nang tangthu na minpi, nang bang Steven Mang mai bek ang kithei maw, na minpi ahi zong, koi khua piang ahi zong maw, tu laitak bang sem ahi zong, na sang kah da ci ahi zong, nang le nang maw, kigenna tawm khat nong nei thei dia, a tom in ah. Kei ka min Steven Mang ci-in a tamzaw in hong kithei in ah, a yang ka min taktak pen Gin Lal Mang maw. Hi in ah kei ka pianna pen Pangmual Zogam pana piang hi ing, Tonzang myone maw. Hi in ah ka nu le ka pa pen, ka pa pen Sia Ngai Za Thang maw. Hi in ah ka nu pen Nu Niang Khua Cing. Hi in ah ko pen unau nga pha ung in ah, unau nga teng lak panin kei a nau tum pen. Ka khua uah kum 12 ciang khawng om maw. In Kawlgam ah tan 5 ciang kah in ah, tua khit ciangin ah India lam ah pai in ah Lamka ah maw, tan 5, India lam ah tan 5 va sin kik in ah tan 5 pan tan 10 dong maw, India va om zaw in ah India khangkhia zaw pian suak veng maw. In hi ing in ah tua khit ciangin ah 96 kum ciangin ah Lamka panin ah Kawlgam hong lut kik maw. India pan Kawlgam hong lut kik in ah, Tedim ah FBBC maw, Reverend Doctor Do Son Mung sang maw, tua teng ah BTh ci dia, BA, BS tua degree man maw. Tua 99 ciang maw. In 2000 kum in ah Zangkong ah paisuk in ah Zangkong ah EBC pawlpi ah tua teng ah music pastor ci ding hia, music lam makai sem in ah. Tua khit ciang 2002, 2003 kum in ah FBTS maw, Faith Baptist Theological Seminary kici, Sia Do Son Mung sang mah maw, tua teng ah M.Div zo maw. In ah tua ka zawh khit ciang Zangkong ah om suak maw. In ah Pasian in ah lampi tuamtuam hong honsak in ah Zangkong om suak theih nading inn le lo a kipan Pasian in ah hong pia in ah tua panin ah Pasian nasem le i minam a ding ka hih theih zah ma pang in ah maw. Tua bangin ah Zangkong ah om hi ing. Lungdam ei maw. Tua le maw, Pu Mang, Pu Steven Mang mah ing cih kul ve maw. Hih nong paina vai maw, UN khawmpi simang pai ci leng maw. Tua sungah na UN khawmpi kah vai ahi zong maw. Tua ahi zong hih thu, na thusin sung, na khawmpi kah sung na muhna maw, nop na sakna ahi zong koi ci dan cih tawm, a tom kimcingin nong gen thei tam? Hih UN meeting kah theih nadinga a lampi ding hong sialsak maw, ci ding a deihsakna hong pia hi Zomi Innkuan USA te tungah maw, nakpi takin ah ka lungdamna hong pulak masa hi ing. In hih UN meeting kah theih nadingin ah ei Zomite Pasian in ah thupha hong pia in ah, leitung gam tuamtuam gam 180 val bangah mate, gam 180 bang val bangah kipawlkhopna ah ei Zomite in zong tuate i kikupkhopna meeting ah en zong tutna i kia le panmun ngah thei hih manin maw. Tua pen nakpi takin angtanhuai ka sa a, lungdamhuai ka sa hi. Hih munah kei zong kihel thei kha ka hih manin maw, a masa in ka lungdamna hong pulak masa nuam ing. In hih ko kong kah pen, kong kah uh pen nam nih in ah kikhen in ah, ko a pen 54th session for the Commission of Social Development a cih khat hi in maw, ko a pen. Tua teng ah mi thum hong kah ung in ah, tua lo Youth Forum ah mi nih maw, in ka vek ua nga pha ung in ah. Ko kahna pen bang ah bel, a tomin ci leng bel hih khantohna lam ci mawk ni maw, i khuatang ci dia, nuntak zia khantohna lam maw, tua lam kitam gen pen in ah. A tomno a kong gen theih dingin bel, kum 2030 kum ciang mate, 2030 kum ciangin ah leitung mi khempeuh equal mate, kikim ding. Ai ve maw, ka genpi pen uh ci mawk ni. Ka gen ka cih ciang bel ken bel va gen kha sam keng in maw. A kikuppi pen tua hi in ah, 2030 kum ciangin ah kuamah a niamzaw om nawn lo ding, liangko kikim a nungta ta ding cih maw. Tua pen kikupna a kitam gen mahmah in ah, tua ah President Bush in ah a kammal zat theih pahpah ahi tua, no one left behind a cih pen maw. No one left behind a cih tua kammal pen tampi takin ah thugen khempeuh in ah zong, bangci dia, a thugenna peuhpeuh ah a nigungchokna khawng ahi zong maw. Tua danin a gen uh in ah tua pen limzat mahmah a kuamah peuh in maw. Tua hi in 2030 kum ciangin ah kuamah a niamzaw zong om nawn tuan lo ding, a sangzaw cih bang zong om nawn tuan lo ding maw. I liangko kikim a nungta ta ding, leitung bup mi khempeuh a zawng, gentehna India khawng a zawnna ci mawk ni maw, poverty cih a zawnna a hang bang hiam cih khawng ahi zong i kikankhia ding mate. Koi pan a hi pen, hi piatana pen phisian ding mate cih khawng ahi zong maw. Tua khawng PowerPoint khawng tawh kilak in ah cih dan hi in ah. In tampi tak bel ka lungsim bang kei bang, khantohna lam tawh kisai bang ka muhna tampi tak hong khang tuam in maw. Nakpi takin ah ka lungdam in, ken ka sep theih luat pah om loh ding hangin ah mate, hi pen khantohna nasia mahmah khat i minam sungah zong hong om ding lunggulh ing, ka lametna zong hi. Na khawmpi na kah khit ciang maw, in hih Zomi Nam Ni tawh kisai maw, leitung bup ah Zomite a ding a ni thupi penpen ahi i Zomi Nam Ni maw. Tua tengah hih tengah zong om kha ci mai ni maw, USA mah hong zang kha na hih ciang, nang i ngaihsutna le nang i muhna, hih lamah Zomi Nam Ni kibawl dan le Kawlgam ah kibawl dan maw. Tua a koici kilamdang ahi zong, koici kibawl ahi zong maw, nang i muh dan ahi zong, Kawlgam ah Zomite om dan le hih lamah Zomite om dan ahi zong maw, tom kim cingin nang muh dan tawm khat nong gen thei tam? Tutung Zomi Nam Ni kong khel khak angtang kisa ing in maw, ka lungdam peuhmah in maw. In Zomi Nam Ni ci-a i zat pen bel, no bel sawt pek panin ah Zomi Nam Ni ci-in ah suak taktakin ah na na zang zihziah uh cin maw, sawt pek lai panin ah ci ni. In ko Kawlgam lamah ci mai leng maw, a diakdiakin Zangkong bangah 2012 kum hi ci ngel ing. Tu laitak a EMP thakpa maw, Pau Lun Min Thang maw. Tua te biakinn ah maw, biakinn ah ko ahi thei tengin a ci mawk ni, amah in Zomus President hong sep laitak hi in ah, ahi thei teng kikaikhawm ni ci-in ah, makai nih le thum kikaikhawm in, mi tawm, mi bangzah hiam hopih pakin ah kikaikhawm tawmin thungetna dan a nei e maw. Zomi Nam Ni mah na na ci kei sam in signboard biakinn, amau biakinn sung, ZBC, AZBC biakinn sung ah maw. Tua dan khat na na nei in ah Zomi Nam Ni ci-in, tua tengah thunget khopna cih khawng, minam a dingah thungetna cih khawng hun dan khatin na nei in ah, lamvui cihte a kipan ahi zong bangmah tua dan bel kihih lo maw. In Zomi Nam Ni a bangbang le Zomi Nam Ni pankhia photphot ni na, tua min mahmah tawh hih photphot ni ci-in ah na na kiho in ah, tua i AZBC te biakinn sungah maw. Pau Lun Min Thang i makaihna tawh ci ni maw. Amah i hong hanciampih idea tawh ci ni, ngaihsutna tawh na na pan ung in maw. Tua khit ciangin ah, kum kik khawng ciangin ah banban in ah tawmtawm in hong kitawhsuah to in. Ahi hang Zangkong khawng bel pongman ah Chin Amyotha Ni kici in ah mun gal, mun dang khat ah mate. Nasia taka kizang in ah tua tengah a tamzaw zong pai veve ci ni. Lamvui a kipan ahi zongin ah, i Zolate a kipan i Zomi sungah lasa siamte ahi zong, music tum siamte ahi zong va kihel tham e maw, tua lamah bel. In tua dan a pongman kizang toto in ah, ahi hang tu kum lian ciang bangin ah, Zomi Nam Ni mah kici setset e a, a tuam kizang ci ve maw, i muh teksa hi in ah. Tua ahih manin ah, tutung ka feeling ci mawk ni, kei i ngaihsutna khat bangah, ka feeling khat a kilamdang khat om i Zomi movement ah maw. Tampi tak thangahna khat maw, nei ing in, nidang tawh kibang nawn het lo khat mate, kilamdan mahmahna khat i minam Zomite Pasian in ah a hun hun a hong kalsuan tohna, a kalkal a step by step a maw, hong kalsuanna tua ka muhna ahih manin ah nakpi tak ka lungsim zong bang ci dia, minam itna ahi zongin ah, tampi tak maw, i Zomi movement zong thahat semsem ahihna maw, tua mu ing in. In, i zat dan tawh kisai bel tawm ka gen nop ah, hoih maw, hoih peuhmah in ah i Sia Sian Pu in ah thu genna hong nei maw. Disciple Sian Pu maw. Aman hong thu genna Zomi i hihna kician mahmah silsel a hong koih ahi ve maw. Hong koih in tua bel thupi lua maw, hoih lua mahmah in ah. Tua, i Zomi Nam Ni i neihna a hang mate. I tua khat i gentehna in ah, gentehna i kei mawk in, mi nautangte theih dingin mate. Gentehna tomkim cing ci dan khat in mate. Lai bangah i page khat khawngah hawmkhia sukin mate. Tua khat i mipi in na sim, a na muh theih ding khat in hi in ah. Aia a hun sung mahmah ngiat panin zong makaite, ahi seset khat in hong simsuk dingin, simkhawm phial mawk dingin mate. Zomi Nam Ni hong piankhiatna cih khat e maw. Tua khat pen, i mipite in ah, ahih kei leh numei naupang in ah kithei kim lo ding ahih manin maw. Tua pen, tua khat om keu thei leh bang a ci tam ka cihna khat om. In tua pen i neih sima tua thu pen no suaksak den ding e. I bawlna a hang maw. Tua dan cihna. Tun Zomi Nam Ni bang hang kibawl ahia cihna kidong vat leng mate. A dawng thei tam het lo ding cih dan e maw. A hang pen hi tua khat hoh, guan beh thei in maw mai lamah. Hih leng a hoih tam cih khat ka ngaihsutna om maw. In tua lo i lamvuite a kipan ahi zong hi na, i lasakna, minam itna laisakte khawng a kipan ahi zong, i musician te mate, cih khawng a kipan ahi zong tuamtuam. I sai dan bel hoih lua hi mai, perfect sa ing maw. Nasia lua, US mah i om in ah, US American standard mah in ah, na tai uh cin thupi mahmah a dangte bel maw, nasia sa lua ing. Thupi peuh. Ka phawk thak khat le mate, ka thangah mahmahna khat maw. I minam kalsuan zia cih i mi Zomi movement tawh kisai ci ni maw. Tua a ka phawk thak khat in bang hiam cih leh, tun i Kawlgam bup, parliament mate, i vaihawmna banga mate, ei Zomite in ah, tutna mate, seat tampi tak kingah mate, ei Zomite ngiat in ah vaihawmna a mate, Kawlgam bup vaihawmna lianpi cin ni maw, Hluttaw maw. Tua tutphah khawng ngah, tutna khawng ngah maw, seat ngah thei manin ah tua pen angtang huai mahmah maw. In, a lungdam huai lua mahmah khat. Tua ciangin ah, hih Zomi Nam Ni tawh kisai bang mate. Hih America sung bekbek a mun 50 val hi mawk ahi ve maw. I Zomi Nam Ni, Zomi National Day ci ngiat a, signboard bawl a mate, signboard i zen kei ve na, hi in ah, tua i zatna ci mawk ni maw, Zomi Nam Ni pawi i bawlna maw. Hi in ah tua bek hi lo in UK lam khawng hi ta leh maw. Mun tuamtuam ah Asia, Malaysia lam hi khawng hi ta leh maw. Tua ciangin ah, mun tampi tak, sim zawh lo ding zah dong phial a mate. Zomi National Day kici sitset in ah, Zomite in ah i hihna, i minam, i min mah angtanpih ngiat a mate. Maizumpi het lo a, i omna mun tek a tua banga minam ni i bawl pen maw. Na angtan huai lua mahmah ka sak maw. Tua ciang, i Kawlgam mahmah zong tukum bangin ah, Zangkong ngiat ah maw. Nasia taka kibawl, tua ciang Kawlpi banga mate, nasia mahmah, Tedim ah mate, cih dan in ah. Mun tuam dang zong i theih pak loh, i gen pak theih loh, Kawlgam sungah zong hon khat om kha thei ding maw. Tua ciangin ah India lam banga zong maw. Tua dan kibawl cih khawng. Hi in, tua hi in ah, Zomite pen Pasian in ah, a hun hun in ah hong lamlahna ci ding hiam maw, hong doptohna, hong dopkangna, nakpi takin mu ing. Tua pen, mailam ah mate, khangto semsem, hanciamto semsem, i minam min tawh i kalsuanna pen hat semsem mate, vanglian semsem ding hi hang cih ka muhkholhna maw. Tua ciang no a diakdiakin hih America a om Zomite mahmah in zong, no i thapiakna le no i hanciampihna, zong tampi tak mun tuamtuam a om Zomite maw, kisam hi ung cih maw. No America om Zomite pen bangci di a na khempeuh ah a thahat mahmah, authority a nei mahmah, kei bang kong ciamteh maw. Hi in ah Zomite pen thuman citak mate, hi in ah mite khut nuai ah a om bangci di a, ei le ei a kivaihawm thei i ve maw. Nidang i pu i pate hun lai kipanin mate. Tua pen a mong mukik mate, mukik kik in ah a tawpna ciang ei le ei vaihawmna mate, suakta taka vai kihawm theihna dong ngah thei ding hi hang cih bangci di a ngaihsun kik thei ing maw. Pasian lamlahna ci ding hi a. Thu ngen in ah Topa tungah nakpi takin ah i Zomite ki-ap pha in ah mate, i nuntakna i minam a dingin nakpi takin kipia hi leng Pasian in ah Zomite pen hong taisan het lo ahihna maw. Tua pen hong gen phapha nuam ing e. Tua hi in ah i Zomite a dingin maw, maban limci mahmah sa ing. Tua le maw, tua nong thugen teng tawh, tua na Hello Zomi album a maw, na la tawh, tua na thugen tawh kizawi tawn peuhmah in, Hello Zomi cih na phuah na lian a vai ahi zong maw, tawmkhat nong gen thei tam? Hi Hello Zomi pen i census khawng hong om maw. Ina census a pen 914 Zomi cih khat hong pawh mahmah hi ve maw. Minthang mahmah ina, Zomite, Zomi om lo cih khawng a kipan maw, tuamtuam thu hong gin ciang ina, kei zong minam it mahmah khat, minam vei mahmah khat, Zomi a kici linlen khat ka hih ciang a maw, na na sa e maw. Ina tua pen Zomi om lo cih mawk pen hong sukha mahmah hi ve maw. Tua kipan ka lungsim sungah i Zomite Pasian ina, tua bang khawng i thuakna pen mate, Pasian ina i hong dop toh nop man ahih kei leh Zomite pen Pasian in thupha hong piak nop man maw. Tua bang khawng piang hi cih khawng ka muhna om ina, tua ciang Zomite ka itna hong khang semsem e maw. Minam ka veina hong khang semsem ina. Hello Zomi cih tua ka album sungah bel minam la tawh kisai a hul silsel ci ni maw. Dawng thum, dawng li bang om ahi ve maw. In tua pen, tua teng lakah i tua Hello Zomi pen a title hi pah maw. Tua pen bang a diakdiak in a no gamdang a omte maw. Tuate kong hopihna hi, hello, hello, Zomi, na dam hiam maw. Tang bang na dam hiam, nuntak a nuam hiam mate. Na gam nuntak zia ding na zon laitakin maw, na sem kawm khawng ahi zongin ah, zum kah kawm ahi zongin mate, na hihna khat peuhpeuh na hih kawm in ah, Zogam nong phawk kha hiam mate, nong ngaihsun kha zel hiam, Zogam hong mangngilh ken aw cihna maw, tua i ngetna maw. La hi ina, tua ciang ina Zo suan Zo ta cih khat om ahi ve maw, tua pen a masa penpen zong hi pah in cin, nunga Zomi Nam Ni a zong ka sak pen maw. Tua pen ah, ei Zomite pen vaphual tawh kiciamteh ahi ve maw. Hi ina tua pen a tamzaw in, tampi in, a tamzaw in i theih ding ah, thei khin ding ve maw. Vaphual i cih pen a citak mate, bangci dia, a citak mahmah, a thuman mahmah maw, cih ahi ve maw. Tua hi ina Zomi ka hih, ka kipak hi maw. Sinlung siangva bang pil ina zaila ka awi ci maw. Tua ka cihnopna bel Zomi ka hihna dawn theih a kipan mate, ahi zong ina Zomi ka hihna pen, hi Zomi pumpi pen zen a maw, susia lo ding mate. Dawn theih tep lo maw, kipan ahi zong siangtho sinsen sa in, lungsim siangtho sitset hong nawngkaisak bang om lo in maw. In la sa hi ing cih khawng maw. Tua ciang ina, itna tem bang ka kuah maw. Itna nei ing maw. Ka thuman hi maw. Tua ciang ka thuman hi, hi lai ahi ve. Tua ciang hehpihna nei Zomi ka hi ci lai maw. Tua pen Zomite i mailam ah Zomite i hihna ding maw, a ka deih maw. Zomite pen itna nei ding maw. Thuman ding, citak ding maw. Tua ka lunggulhna maw. Tua zong ka phuah hi ina, a tang nihna pen, a suakta, hi Zogam, a suakta Khristian gam hong suak ding maw. Lai Siangtho tawh Lai Siangtho tawh Zogam ki-uk ding cih hi ngiat ei maw, tua pen ka muhkholhna ci ding ia, bang ci dia, ka upna tawh, lametna tawh ka phuah maw. Hi in ah, hih la bang ka phuah dingin a zan a ngaihsunsun in ah minam tawh kisai nakpi taka ngaihsun ka hi ve maw, tua ciang ka lungsim sung hong om in ah, oh, Lai Siangtho tawh Zogam ki-uk ding, Lai Siangtho, i minam makaite in Lai Siangtho pansan a mate, i Zogam hong uk ding mate. In Lai Siangtho cih ciangin ah, Lai Siangtho lui sung bangah minam makaihzia cih khawng, Mosi te makaihzia khawng maw, hoih mahmah, a pilna tampi tak om ahi ve maw, hih Lai Siangtho sungah hi tuate banga ci mawk ni, hong uk ding cih khawng a kipan, tua ciang Lai Siangtho Zogam ki-uk ding cih pen Pasian nei ding mate, Pasian nei kawm ding, i ngiat ding, Lai Siangtho zahtak, Pasian thu zahtak kawm a Zogam hong uk ding cih pen i lametna, ka lametna tawh maw, ka phuah la hi in ah, Zomi a kici khempeuh, Zomi cih i hihna ka le bel, hih la peuhmah bel i neih loh phamawh ding hi, i ngaihkhak loh phamawh ding hi cih maw. I lei loh phamawh ding hi ci in ah lamen ing maw, lunggulh ing. Tua le nang Hello Zomi album pen tu tung hong pua mate. DVD ahi a CD? CD zong om in maw, DVD zong om in ah, CD bel khat vei hawm khin maw, nung kum in ah maw, hawm in ah, ahi hang pawlkhat bel om lai in cin maw. DVD tua kong pua bel DVD hi in ah, India ah maw, India Lamka, Zogam khuapi maw, tua tengah ka va zaih ngiat hi in ah. Ei a diakdiak a ei Kawlgam lama om Zomite a dingin tawmkhat hong thaksuak zaw deuh kha ka le cihna tawh maw. India Lamka ah ka va zaih ngiat hi in ah, dam kici tua, Mata Dam tua tuicinna maw, tua tungkhawng ah va zaih kei kai ve maw, Zogam Dam, Mata Dam, Zogam khawng ka cih kei hi in ah, tua khawng zong i Zogam a tui bualpi tua zah om cih khawng maw, ei lamten kimuhpih nai het lo ahih ciang maw. Tua khawng zong bang ci dia, kong lah nopna kawm tawh maw. Lamka ah ka va zaih ngiat hi in ah maw. In ah, a sunga te bel minam itna la zong om maw, Pasian itna la zong om, tua ciangin ah innkuan maw, innkuan ki-itna ci ding hiam maw, innkuan la ci ni maw, tua zong om, a kihel kim hi. Ding mahmah in ah maw, i Pu Steven Mang in Hello Zomi album vai hong gen in ah, CD tawh a lei khin zong om ding, tua ciang DVD, tua pen DVD hi mawk in, a leisa zong om ding, a lei nai lo zong om ding i hih ciangin maw, Zomi i hih nak le inn khat a khat bel i neih kul ding hi. Tua ciangin ah khui dangdangte tawh zong maw kibang lo in ah, in tua dan a kicihna hi lo in a quality zong sang maw, a lim zong amah Lamka pek ah va kizaih in ah, en zong a yin peuhmah ngahsak nei guai, Zomi peuhmah en zong hanciampih ni maw. Hih a khui a kingah nading bel hih ZIOK Media zong kikan thei ding maw. In ah tha pia tek ni, hoih mahmah hi, kei bang en khin ing, hoih sa mahmah ing ei. Lungdam ei. Maw, Pu Steven Mang, nang pen Pasian nasem a zong hong kithei maw. Minam zong it mahmah, minam a ding na sem cin. Tua vai e, pawlkhat thei nuam, kithei nuam khinkhian ahih ciang tawmkhat nong gen thei tam maw? Tua kong dawn man mate. Thu khat hong dong masa nuam ing. Pasian na le mate, minam na ci mawk ni maw. Na ngaihsutna kisem khawm thei ding dan na ngaihsutna? Kei ngaihsutna bel kisem khawm thei mahmah. Okay, good. Oye, tuang dawng thei pan ning e. In, minam i cih pen Pasian hong piansak hi in maw. Zomite pen Pasian hong piansak hi in ah, Pasian hong bawl Zomite hi hang in maw. Pasian in Zomi hong bawl lo hi leh om lo di ve maw. Tua ahih ciang Zomi Pasian hong bawl hi hang in ah. Ahi hang Pasian i cih pen hong bawlpa ahih ciang a phat loh phamawh. Ahih kei leh ama na sep loh phamawh maw te. I hihna na ah ama minthan nading a i hih kul maw. Paul in ci ve maw. nasepna khempeuh uh Khazih minthan nadingin na hih un ci ahi ve maw. Tua ahih ciangin kei zong Pasian na ka sepna na pen bel minam a dia sem hi pahpah mate. Minam a dia ka sepna pen Pasian na sem hi pahpah maw. Tua dan kingaihsun kai ve maw. Mosi te, Mosi bang Pasian it mahmah, Pasian in na na teel ahi ve maw, minam makai ahi ve maw. Political leader ahi ve maw, Mosi bang. Hi na, a mipihte it lua kisa, gum lua kisa, ci le sa vai, mi bang va that kha liang ahi ve maw, Mosi bang peuhmah hin. Ka cihnopna minam a itna maw, gen nuam hi zaw ing. In tua hi na, Pasian nei mi i hihna ka le pen, i minam pen kitaisan thei lo maw. Bang hiam cih leh Zomi pen Pasian in ah hong bawl ahih mana. Hih Zomi pen, kei Zomi hong piansak ka hih mana. Pasian hong piansak ka hihna na lungkim, ka lungkim theihna pen Pasian lungdamna hi ve maw. Kei Zomi a ka pian pongmawk hang, kei Zomi hi keng. Ahih kei leh, kei Mangkang ut ing khawng ci gawp pongmawk in ah, Zopau, ei pau pau nuam het kei in mate. Mangkang peuh suak nuam ahih kei leh Sente peuh thupi sa in ah Sen suak nuam ing peuh ci pongmawk leng Pasian lungdam het lo ding ahi ve maw. Tua ahih ciangin kei pen Zomi a Pasian hong piansak ka hih ciangin na lungdam lua maw. Kei pen Zomi ka hih angtang kisa ngiat e maw. In ka lungdam ngiat takpi. In Pasian na ka sepna bel, dena ka cih takin ah, ka hihna na pen Pasian nasem a kingaihsun pahpah ka hi ve maw. In tuin zong full time a ka sepna bel om kei in maw. I ka cihte ni, pawlpi khawng a full time a music pastor sem cih khawng maw. Tua dan cihte pawl bang ka sepna om nawn, om kei in maw. Tua dan ka sepna om kei in ah, ahi hang minam Khazih le ka pianthak a kipan in ah, Khazih le minam a ding cih pen ka thungetna hi gige maw, kei ka ki-apna e maw. Hi na, Khazih le minam a ding cih ki-ap in. Pawlkhatte na, Khazih minthan nading a ki-ap in thu ngen ngen in ah Pasian na sep, sep cih tak a sem napi in, minam vai a kin khol lo pawlkhat om thei e. Minam vai kin het lo lel mawk in ah, minam vai khawng kigen ciang a pen, a leitung vai lo pah ding dan a ngaihsun pawlkhat ki-om thei e maw. In Pasian om, minam vai a kisai khakna ka le Pasian om nawn lo ding in ah, a dawimangpa vai, a Satan vai pah ding dan a khua ngaihsun kha pawlkhat om e maw. Kei bel tua hi peuhmah lo in ah ka sepna om sunsun pen, i Khazih minthan nading hi ding maw. Tua ciang minam tawisang nading hi ding mate. Cih ka ngaihsutna, ka kipiakkhiatna hi. In tun zong minam vei ka hih ciang a ka nasep, ka ngimna ka tupna pen bang hiam cih leh, i lakhum theih nading khat maw, i minam sunga lasa siam, bangci dia, i la khum nai khol lo, a khum nai, a khum thei khol lo cin amau thu a, a khum ding khawng ngaihsun kha khol lo cin i la siam tampi tak om ahi ve maw. I sum le pai neih loh mana a makaih ding zom lo cihte pawl khawng, tuate khawng kaikhawm ding in ah, gam itna la cih khawng maw, minam itna la cih khawng, Pasian itna la cih khawng khumsak ding cih khawng ka ngimna khat ahi ve maw. Tua ciangin ah, i vocal training school khat hong nuam ka hi ve maw. In tua bang zong i minam mah ka laptoh nop man ci ni maw. In i vocal ngiat, lasak zia ngiat tentan pia ding maw. Training pia ding in ah kha guk sung, kha guk sung training pia ding in ah tua pen, kum sim in ah mi 10 pan mi 20 kikal ta bang mate. Tua dan in ah, muithoh cin a Kawlpau hong suak zel in maw. I khansuah zo leng maw. He pantah khia zo le hang. I minam sungah bangci takin ah, khantoh music lam la lam maw. A diakdiak in la, lasak lam maw. Khantoh na om lo ding hiam cih ka tupna maw. In tua dan a mi ka pattah khakte pen Pasian la zong sa ding mate. Minam itna la zong sa ding. In tua ka sang naupang ding teng khempeuh bang choir group khat hi pah ding e maw. Tua Pasian la bek sa lo ding in ah, minam itna la khawng zong choir a hoih nono phuak ding in e. Sasak zuahzuah mai ding cih khawng e. Ka tupna om ahi ve maw. In cih khawng teng minam a ding a, ka pan nopna maw, ka ngimna ka tupna om. In ka hihna khempeuh ah, Paul in a ci, ka cih mah bangin, na hihna, na sepna bawlna khat khempeuh uh, Khazih minthan nading na hih un cih mah bangin ah. Ken ka hihna khempeuh pen Khazih minthan nading a sem nuam. Tua Khazih minthanna a hong hih ciang a pen, i minam a ding a khantohna khat ahih kei leh minam ka laptohna ci se ni, minam a dia ma ka panna khat maw, hong suak ding ci e. Tua. ka ki-apna maw. Lungdam ei maw, pawlkhat tenah Pasian na sem le ahi na cih takah minam vai cianga dingkhawm thei lo cih dan zah dungah a ngaihsun uh maih ciah tua hanga ong dong cian hi zaw ngei aw. Lungdam peuhmah ei le Pu Mang. Tua le maw Pu Steven, hih nang pen hong kitheihna maw, i Zomi sungah zong lasa laphuak ciang kithei zaw ci leng maw. I nang i muhna hih la music vai tawh maw, i Zomi movement a dinga maw, nang koici kizel zo ding ci ahi zong maw, nang i na muh dan tawm nong gen thei dia? La inah i Zomi movement a bang ciang na sem thei mate. Na sem thei. Hih la pen lai cih thu hi, thu cih lai cih khanglui ten cia ve maw. Tua hi na la pen bel, kei bang inah, a lasa laphuak ka hihna khat tawh ka uang gen cihna hi lo zaw in maw. Thu i cih ciang inah thu i gen ciangah pen a aw bek ging ai ve maw. A tune cih bang pa lo ai ve maw. La i sak ciangah pen a aw a mal la pa maw, a la mal la pa, tua ciang a tune la pa maw. Tua cianga i a harmony zong pa he. A harmony ka cih ciangin a ong, a aw, a zak nopna maw, a etlawmna tua zong kihel e. Nam thum bang kihel khawm ahih cianga la in pen mi lungsim sukha zaw tham e maw. Tua hin na lianpi tak sem thei la maw. La inah na lianpi ka cih ciang mi lungsim gen ziau a i zawh khol loh pen la in tampi tak a zo zaw mawk thei ai ve maw. Tua hin na lianpi tak bel sem thei hi cih i theihsa mah, i theihsa ta hi in maw. Tua bel i theih lailai ding nong gen beh nuam ing in. In, i Zomi movement, i Zomite i kalsuan zia. Zomi movement i cih ciangin ah Zomite mun tawm gam tawm a om Zomi teng khempeuh kigawm tuah nading le Zomi min tawh mailam ah vai khat peuhpeuh sai theih nading cih ngaihsutna hi ve maw, Zomi movement i cih cianga. Ina, tua tawh kisai i ka phawk khat om ina tuang gen ziau leng a kicing khai num ing. Nung kum a Global Zomi Idol bawl i ve maw. Ina mun tuamtuam a Zomite pen kikaikhawm ina hi America Tulsa a final, grand final hi i ve maw, bawl i ve maw. Tua tengah kei tua i bawl ma a pen gam khat panin ah, bangci dia idol khat ta ahi zong, nih ta ahi zong cih dan a gam tuamtuam pan a teel i ve maw, a mi tam dungzui a cih dan. Kei India va paito ina, India a va paito ina, India pan a va teel kai ve, va teelpih, ZAA kici, India om Zogam Artist Association kici maw, tuate tawh ma va pangkhawm ina, i va sem kai ve maw. Tua pen i Zomi Idol India 2015 ci ngiat in maw. Tua a va teel ngiat in, tua tengah teel mi nihte pen, teelkhiak mi nihte pen hi tengah Global Zomi Idol Grand Final Tulsa a pen hong kihel dinga hong sawl ci ni maw. In tua hi ina, va paito ina limtaka newspaper khawng a gelhsak pah kai ve maw. Tua Zomite pen leitung mun gam tuamtuam, gam tuam tampi tak ci ni maw. Europe lam ahi zong ina, America, Asia ahi zong ina, continents li nga banga mate, kithehzak a om Zomite, i global a huam, tua teng a huam kim ina Global Zomi Idol khat nei ding hi hang. Tua neih nadinga India pan ina, India Zomite zong mi nih maw. Mi nih pai theih nading gelna maw. Central Zomus pana maw, tua gelna om hi. Ci ina tua final nih kidem ding, tua kidem ding ina mi nih teelkhia ding, tua tegel pen US ah pai ding hi ci. Limtaka advertise bawl sitset e maw. Tua cianga mi pen kilunglut mahmah hi ciang hong kipaikhawm ziahziah ina, India lama om i tribal ci ding hi a, nam neu, nam ke a kipua mate, Zomi sunga a kipua nam kua bang om ai maw. Tuate bang a vek hong kihel kim mate. Ina tua ciang i sanggam Mizote bang zong hong kihel kha maw, tua kidemna. Tua ciang i sanggam Hmarte cih khawng maw, i sanggam Thado Kukite cih bang maw, hong kihel uh ina, hi Global Zomi Idol a dem nuam, a dem dingte pen Zomi a kici limlim in dem thei ding hi, ci hi mawk ahih ciang maw. Zomi a kici limlim in ah hih pen dem thei ding hi kici. Ahih ciang a tua khempeuh, minam khempeuh hong dem, hong dem uh maw. Audition bawl, tua ciang a level 1, level 2 ci dan a hih to in ah, a tawpna ciang a top 10 maw, mi 10 teelkhia e. Tua sung bang ah, i minam tua tribal ka cih namke neuneute lak pan a tuamtuam a kimpial a hong kihel khai ve maw. Hi in tuate in pen, a final ciang a pen, ken la a sak ding uh ka teelsak pawlkhat om ahi ve maw. Tuate gentehna JK Kam la bang, ei le ei ki-it kei leng maw, kuan hong it ding cih khawng e. Ei le ei kikhual kei leng kuan hong khual ding. Singta lai-ah maw, i minam, midangte lai, gamah ei le ei mah kici ni maw, cih khawng e. A mal hoih peuhmah hi ve maw, tua bang hi. Sakhawmsak ziahziah e maw. A top 10 teng bang sakhawmsak cih bang. Tua dan in ah tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e cih khawng e, cih la khawng. In sasak in ah tua in pen i lungsim tampi tak sakhop ci, kei bang, final, top 10 teng final ding ni bang. Tua late a kipat ma uh a sa, a la pawl a sasak phot e maw. Tua sak ciang bang uh a ka khitui luang tang hi a le. Kei a nuai a mi giat khawng tu kai ve uh a judge maw. Ka tutna pan a khut lam in maw. Ka khitui luang tang hi a le ven. Hong sukkhak dan maw. La in, na lianpi a sep theih dan ci mawk ni maw. In tua hi in amau a sate zong lawp uh la siam vive uh ahih ciang a siam cih tak a siam uh maw. In tua in pen, na lianpi tak hong semkhia. A diakdiak in ah India om Zomi movement ah maw. Nakpi tak a, i Zomi makai, tampi a tamzaw tham in ah bang hong ci hiam cih leh, hih idol nong bawl uh mate, Global Zomi Idol a ding a, Zomi Idol India ci a nong hih uh in ah, i Zomi movement ah tampi tak mate, step tampi tak hong kahtosak hi ci ahi ve maw. In ah, i ZRO President Pu Thang Lian Pau in maw, amah ngiat in ah kei kiang ah hong ci, Mang aw, hih idol na bawl uh pen, i minam movement ah maw, i Zomi movement ah tampi tak, a thu a sauveipi tak i gen sangin ah hih dan a music tawh mate, la tawh hih bang a i idol nong bawl un ah tampi tak hong panpih hi maw. I Zomi movement ah tampi tak hong panpih tuam hi ci in ah, tomcik ka kihokhakna uh hong gen kha e maw. Hi in ah, hih la in a sep theihna pen, lian mahmah, na lianpi tak a semkhia thei. Tun, i minam tawh kisai bang zong, i late khawng ngaingai le hang minam itna khang, khong khang semsem mate. Hong khang semsem in ah, i minam veina, ahih kei leh gam le nam itna hong khang semsem in ah, kithawi a kuankhiak nop hel zen a om cih dan zah dong e maw. La in nakpi tak a na sem thei in ah, kei bang ka ngimna le ka tupna ci ding hi a, khat pen Kawlgam le India om Zomite mate, tuate la tawh, kigawm ngiat a, la pen i a kikal a lei mate, lei i la in maw, lei kidawh, i la pen a lei hi ding ci a ka ngaihsutna om ngiat e maw. Tua in hong gawm tuah ngiat ding, hong kigawm tuahsak ding a mite, i late kibang ding, i lasakte hong kibang ding mate. A tua thu sung a eite Zomite nungta khawm ding maw. Tua hi le pen, i Zomi movement pen tampi tak nasia takin a maw, khantohna om ding cih tua ka lametna le ka muhkhiatna hi. Lungdam ei maw le. Tua le maw, Pu Steven, nang hih i Zomi a kuamah peuh ci mai ni maw. Tuate kiangah thu vaikhak nop ahi zong maw, gen nop khawng na nei leh tawmkhat nong gen thei dia? Gen nop bel tam peuhmah in maw. Gen nop tampite lakah ci ni maw. Khat kong gen nop hi na. Zomite pen, a ki-it ngiat ding mate. Itna kigah khiasak ngiat in a mate. Kimuhdahna cihte sangin ah ki-itna uang bawlsak zaw ngiat in mate. Tua ki-itna mahmah bulphuh in ah i va phual lungsim, i va phual lungtang maw. Tua mahmah nei ngiat in citakin ah thuman in ah citakin ah, mite in ah, hih nu hih pa thu Thupi si e le, Zomi hi vente aw. Zomi ahi a le cih, a mi na hong cih kik theih nadingin maw, i pu i pate cihtakna tua. Tua pen len cin ten in ah maw, i om ding thupi sa ing. Tua ciangin ah makai hoih tampi tak nei hangin ah, makaite hong makaihna nungzui hoih maw. Siam kisin leng mate, ei Zomite in ah. I makaite tung cih bangbang, ken hong kiatpih ding ahih leh zong zui mai in mate. Hong kiatpih leh zong kikhawm mai lel ding zah dongin ah, amau muh zah le amau ngaihsut zah en ngaihsun ngei lo ding hi ciang maw. In, i makaite khat in ah, zan thapai thu ngaihsunsun in ah, ihmu lo liang khawng a, i minam kalsuan zia ding khawng ngaihsut in ah hong gel, hong gen pen mate, en naksia buabua in ah zingsang thawh ciang a, ei ngaihsutna tawh kituak lo in ah, kam khat tawh internet khawng pan a ko dipdep cihte pawl khawngte maw, tuate zang lo zaw in ah, i makaite nong makaihna bangbang mate, makai ka cih ciangin ah, i minam makai tampi tak om ding ahi ve maw, Zomi Innkuan makai cih khawng maw, Zomi National Council, ZCD makai cih khawng a kipan, tua ciang Zomus makai cih khawng e, ZYA makai cih khawng e maw, GZA makai cih khawng tampi tak, minam makai om ding ahi ve maw, Zonu Tongluan cih khawng maw, Tedim Association cih khawng, Zolas cih khawng tampi tak om ding ahi ve maw. In tuate makaite ka cihna hi in ah, tuate zuih dan siam in ah, nungzui hoih kisin ni cih maw, tua hong vaikhak nuampi pen ing e. Lungdam peuhmah ei maw. Lungdam ei maw le, Pu Steven, hih bangin ah maw, ZIOK media tawh hun nong piak manin zong maw, lungdam mahmah ung. Tua ciangin ah nang pen Pasian na la a sem, minam a ding zong a sem na hih manin maw, Topan thupha hong pia hen la, mailam ah hong zang semsem hen cih ko thu ngetsak ung ei.